Wakoze kuza mu buryo busanzwe. Chéri, ni ibintu bisanzwe ku muntu ukunda. Gusa n'iby'igiciro. Ah, birampimbaye nanjye none. Ingahe? Ingahe mwiza mu rugo? Turigana naje gutora mbwa ashika yaragiye. Yaragiye. Amashuri y'abakobwa. N'ipantaro nke yambara neza. Uzi ko itankwira aho ushobora kuyishonesha. Koresha gusa amafaranga yo gushimisha nama naguhaye buri munsi. None wowe ntukunda ko mfunga ukuntu? Uzi wa Mungu ko usigaye umunyamahanga cyane. Jewe ndagiye bye, gusubira ku ishuri. Batuvanye wenyine abushite ngabo. Ugize ngo Si wavuga b'iyi minsi ari indaya mani. ugize ngo Ageze ku muhungu wanjye nawe. Irya mbere rya nyuma tuvugana nawe. We shaho gahungu. Ugiye. Je ndagiye, none ngume ngaha ataco ndiko ndakora kure? Changa. Gahungu. Eh? Icha kwa ngaha hasi niko. Wibonye ibitugu rero, ubu rero ubona ko umengo uransiba. Bicara. Bicara hano. Urabona? Wari ugiye he? Abagenzi urashobora kuwucako ugenda ntunambire niyo ugiye. Reka je ndiso wa muntu. Ndiso, reka je ndiso. Eh, ntiwagora. Ushaka kubigenda runtu wa muhungu. Urabona igihe tugeze? Tugeze Ko naringiye nigire kwa bagenzi ntaco ndiko ndakora, none ngume ngaha kure? None kare ko ugiye wabwiye urashaka kunshaka ukagenda ntunambire igihe. Sinakubonye, sinari mvuye hariya ngenda direct. Wari uzi ko ndi ngaha? Sinzi ko wagiye ku kazi. Ku kazi nta munsi ngenda ku kazi ntaguseze. Eh? Ya, kandi amahera yarashe yaheze kure. Ne. Amarira yarasiye uvyo wisigurira gute? Ko kuvanye ukagenda ntusoma kuri do 15,000 ku munsi. Ubisigurira gute? Cyane ni mubyo ajara mu mubyo. Va mu maso, genda genda. So, va mu maso urabona urwo rupfu Kuri rw'umuhungu. ntunze uranyumvira nabi kure. Va mu maso. Urabona? Urabona umwaka w'umuhungu umwe akarangira muri iyi minsi. Amafaranga ndayarondera nkayabura akaguma yanika amenyo. 15,000 yajya mu munsi umwe. Ubwenge nambi kuri sana musaza bimeze gute? Jeni. Warabutse ndake mu ikoti. Hapi jeni biri ngaho nyene mani. Kuma mpita kuta nyene kimya kimya baje. Be mani sikuru gute mani? Yes, kuru ni fresh kweli umwaka ni diplome. Yego ndako kwiye. Aje. Yego Urumva kwiye. tuzotwika ndake. Bana kumanuka twaturire hose. Hose hazohera rimwe. Jeni ubushuhe natanguye kubwumva. Aja azosha. Basura wa mutipe mani w'umujama wanje ko bamuriye. Aje. Yego kwiye. Yompeti ngo agiye gukora examen yanyoye ishati. Yari yagiye. Urumva ngo agiye gukora exo ngo yanyuma kandi mani ngo yicanze ngo yateye icatsi ndakiyo. Turazi ibintu yakoze muri sare mani. Aje. Ni so ndaki ahubwo none bro urazi mani. Ndagufitiye story muta y'amateka Eh, bari nziza. Story yambaye ku mani. Zive, Ahubwo man. kandi ndakubwiye twicaye mama. Bro, urazi. Oh man. Ubu ndi muri iyo mihari na Vyera. Acha, man. Aguma mparira sana sana. Buri mwanya wose ni mihari, ni mihari. Acha man, Yego kweli. rekana n'abavyebu, abavyebu man, rega bashaka tumere nko muri biriya biboro vyabo. Imyaka ya kera man. Ntibabona ko turi muri Urazi ho man ukuntu 2021, byagiye. Urazi wa ca kidada canje ca sukuru man. Vye yasanzeho man rasta. Yeah, urazi muti. Man, ibi byo bisaga. Nanje nari ndagiye jeje, urumva? Acha. Aca araza rero man. Aca mugabo ntiyabikemye fresh kubera yasanze dusohotse. Urumva man. Aca asanga rero mu muryango nyene umusito ndiko ndamusezera kimya kimya nyene ntuzibona none. Inge rero ndakubwire rero je. Urazi iyo byahereye. Acha. Vye kimya kimya kera yambonye mashitire tsinayi. Urumva man. Zarakwakiriye. Kare byabaye ibisanga. Aca arambaza rero mutatsi none arambaza ubu muni wa ndambwira ubu unye turigana nyene ndamukwakwanya nyene vye, urumva aca mbwira ngo none ngo no ngaha ngo nturafunga, urumva mu sanitary bihari rero tunambwira ati Jay Pence ngira ngo naravyibushe ubu sinifunga fresh ntibikunda. Ya wenda kwizeye. Urumva man, muga rero vye n'ubunye n'ubu eba ubu rero imba yahinyuye ko nywa icatsi imba yagisinze, urumva aguma anyagiriza amara ndacoma iki nsigaye nkubita iganja nyinshi. ivyo bizohera, Ubu unye nirasya man. aramparurira ngo amahera aba yakoresheje gute ntiwazi. Ibyo bizohera no kumucanga petit Man. yangu wesu. Vyo nawe asigaye Sinajua asari tena asigaye asari kumucanga. ahara ndaki. Man, Imihari ni bizohera myinshi kweli. myinshi jejenye n'ubunye nsigaye ndambirwa no kubaho man, kwanza namusizeho muca nigiye. Oya. Yego No kweli. nk'ubu man naguharira none. Ahubwo n'ubunye kubera vyo namusize home kandi nk'ubu usubiye gutaha atevye imihari iba myinshi, ahubwo reka ndabe ndamu Yego kweli, ngende wera. kare nshike ntegura n'imisosi, urazi ko meru batariho kweli. Sha wera bucike kweli, wowe uzobandanya uzimpa ukundi. Ewa, nawe bro, we gahunda rero ni uko nyene Eba. tugure ha boro hamwe Kweli. musiswa. Uri muhira? Sawa, sohoka ngaho hanze tubonane gato, nshinga ku kazi. Sawa. Amakuru y'iminsi meze neza hano mu gitondo kumufise agafreshere. Ivyo vyanje si mu muci. Yego vraiment. Ntavyarutse. None gute? Ndagukumbuye vraiment isi myinshi. Oya, ibintu by'akazi birafatira cyane, ntungiye ku kazi. Yego, ntungiye ku kazi birafatira rwose rwose, sefise akazi kenshi. Ciyita. Yego. Kandi wakwatse kuri. Nkubaze none ujya munsi muhira wari waje kubiki ujya muhungu wanje murazina? Eh. Eh. Ajya muhungu wawe reka twiga. Uriga? Eh. Ah, umva ni sawa narabimbwiye. Yego, hama ndifuza ko ejo twobonana, ubona hahandi tugasanga agafanta, hari iminsi myinshi, ejo nzoba ndafise konje ejo. Ariko ibyo tuzanye ibyo twavugana. Nta kibazo ega, nta kibazo ega, nongeye ku kazi amafaranga arahari, n'ibindi kibazo. Sawa. Ahubwo reka nagusigira yicaye. Eh. Eh? Ah, nta tuzasubira ntaki. Turavuga menshi amafaranga si ikibazo, tuba agacayi n'akadeka. Ah, uyu mujama none ko atitaba man, itaba nyarutsa. Allo ye man, uri hehe man? Man, je ndi ngaha kuri Royal, nyaruka man, niho ndi. Yego mani, nyaruka ya, ndagufitiye ico gisaga yepeti, dore uraza gupfa, nyaruka. Yego mani, niho mpagaze. Aha nyene niho ndakurindiririye. We fresh, ukoresha umwanya. Poa. Uyu mubro ndake nawe aratevye, ndake ndamwereka ibisanga mama w'abademu bubu. Ndake ema ni moya mbiri, ndake walahi naishira. Mbibwa bisanga none man, bimeze gute? Ndakubwira urahereza. Ah, Yo peti, tugende ndake. Rwawe. Asho. Ngenda kunyweshe unywe ntawe wahaze. Uranyishe kweli. Urandyohera kweli. Aho umeze neza. Vya kweli. Peti yari Gege. ryawe mani ndake. Ntiunkoreye ibintu nk'ibi siko natahura. Bwira ndake ubu ni vyewawe. Ivyo nibiki mumure wavuye ngaho ubunyene. Oya, nije. Gege, sishobora kubyumva, sishobora kubyumva kuko ushobora kumbongorera ikintu Oya. kibi nk'iki. Reka. Uyu ni papa wanje. Reka twiyumvira byinshi. Oya, twebwe tuyaga ibintu bijyanye no ku ishuri wawe, iby'iwawe. Sishobora kubyumva, sishobora kubyumva muzi. Umuhungu wanje ntivyumvikana kubera ko twaba dusigaye kumwe n'umuhungu wanje. Sinakubwiye ko twigana noneho sinari. None mwigana gute ashobora kunsanga ngaha? Umvirize rero, umvirize. Bebe, umvirize ndakubwire. Mana musi yarameze amenyo. Ni ukuri kw'Imana. Oya, no kumera amaguru. umviriza ubunyene. Ma Umviriza ubunyene, umviriza. umwana. Twosangira indya ntitwosangira umugore. Taha muhira. Oya, umvirize. Nturinde umwirukana, umwirukanira iki none? Afise ikosa nyabaki. Gute ashobora gute amahugara? Oya, umvirize, umvirize. Why? Basi twicare tuyage turabe basi. Umugabo nka jewe, umwana aje kusugara ko hejuru, ta muhira ni Turi mu kabari abantu bakora basi. Umvirize, ndi byase basi. Reka basi je mpitemo. Hitamwe, hitamwe. Mpitemwo. Hitamwe. Wowe uri se w'uyu, uyu ni umwana wawe. Wewe umvirize. Mu bisanzwe sindagukunda. Sindagukunda, ndagukundiye amahera yawe gusa, kukurira ibyawe kandi n'amahera ya telefone wayampaye kandi nayo myaka imana y'umwana wawe. Je wowe nkunda ndabibebe. Umvirize, tuza, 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 nta kintu kibi nakoze. Rekana nurya, rekana nurya. Musanzwe si byinshi twarimo. Ko nkoreye ikibi nk'iki. Oya, si byinshi twarimo, si byinshi twarimo. Sishobora kuvuga ko ntahuza iki kintu ngo ndagitahure. Oya. Sishobora kubyumva. Sinakubwiye none twaba tuyaga ibintu bijyanye n'amahera ari ibintu tuba twakubwira, ahubwo ubu ndagukunda kubera ko udashaka kunahura. Sinumva ukuntu wamusha ikintu. Oya pe, nase yuko mwoca musanga muko murashwana nk'ibintu bihejeje kuba ngaha ariko. Sha ubu ndabona abona n'uhagaze vraiment, ndabibona aho nawe aba umwana na se ku mukobwa umwe. Nimba unkunda. Nyakari. Simbona ikintu Aho. cotuma nemera neza yuko uzonkunda. Ibaza icyizere nari naraguhaye, icyizere nari naraguhaye, ukankorera ibintu nk'ibi, ukanca inyuma kuri papa wanje encore. Ndagukunda, ntahura basi. Ushobora kuvuga ko ubu nkunda ukankorera ibintu nk'ibi. Ntahura basi, ndakubwiye basi nawe ndagukunda, byizere basi. Igihe urankunda byakwera. Ni ukuri ndagukunda kandi bikwiye. Sérieux? Sinzongera.